Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para masyayikh, para ulama, para pengasuh pondok pesantren, para ustad, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Muhammad Hasan Basri, Kiai Mutammam Riwayat, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn, tor sè ngonjhâng abdhina, ngatorè abdhina Kiai Haji Baihaqi, tor jhughân sadhâjâ majelis keluarga Nyai Hajjah Siti Aisyah, sadhâjâna hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Ajunan sè molja sadhâjâ seppona dhisa, aparatur dhisa, sadhâjâ para rabu, para bhâlâ, para tatangghâ, para undangan rahimakumullah. Sobung kabhunga'an sè palèng tèngghi èkaandi' na' poto ka rèng seppo bilâ ampon adhingghâl omor, kecuali bilâ na' poto ka'dinto bisa mabhunga, bisa masenneng kaodi'ân orèng seppo bilâ ampon dâpa' ka awwalu manzilin min manazilil akhirah. Tempat pertama neng tempat akhirah èngghi ka'dinto hayatun barzakhiyah, kehidupan di alam barzakh. Sèngghâ segala daya dan upaya dâri na' poto èlakonè. Mulai dâri sadaqah, tahlil, silaturrahim, sampè' adu'a, sadhâjâna èatorraghi ka orèng seppo. Ka'dinto sala sèttong hikmana ghaib ka'dinto la kadhung ènyamaè ghaib. Kan mon èberri' kabhâr bânnè ghaib, nyamana dhahir. Sala sèttong hikmana sesuatu yang ghaib ka'dinto tidak diketahui sareng orèng kaulâ ajunan, sopajâ ta' ènthèng. Ètarèmana ibadah, ridhona Allah ka'dinto sampè' samangkèn dâ' tandhâna. Mènabi namong tandhâ-tandhâ kènè' tapè ta' bisa mastèyaghi, bâdâ. Sèttong conto neng At-Tuhfatus Saniyah, khotbah sè biyasa èmaos è jit-masjid. Sala sèttong tandhâna ibadah powasa Ramadan ka'dinto ètarèma, bilâ ètoro'è kalakowan bhâghus salastarèna. Sala sèttong tandhâ ka'dinto ibadah ta' ètarèma, bilâ salastarèna Ramadan ghi' lebur alako jhubâ'. Ka'dinto kalimatta. Sampè' è kalimat ka'dinto menukil, "Innal hasanat yudhibnas sayyi'at. Fakadzalikas sayyi'at yubtilna salihal a'mal." Kabhâghusân bisa matadâ' kajhubâ'ân. Tapè jhughân sapanèka, kajhubâ'ân bhâkal mabhâtal ka kabhâghusân. Ka'dinto indikator, tapè sadhâjâna tadâ' sè pastè. Pasèra sè onèng pastè? Namong Allah. Aponapa matè papaddhâng sopajâ manossa tetap berada dalam satu titik, ponapa titik? Antara tako' bân ngarep. Manossa ka'dinto para rabu padâ bân mano'. Mano' ka'dinto bisa ngabbher mon andi' duwâ' lèmbâng, potong sèttong ta' bisa ongghâ. Manossa jhughân sapanèka. Mon terro ongghâ'â ka Allah, terro dâpa'a ka Allah, terro wusulla ka Allah, ka'dinto kodhu andi' duwâ' lèmbâng. Napa? Al-khauf, duwâ', ar-raja. Bhâjheng ajunan ibadah ka masjid, solat berjamaah, bhâjheng ajunan solat tahajjud, kodhu bâdâ andi' sifat panèka. Kobâtèr tako' ta' ètarèma. Khauf. Tapè raja, kaulâ ajunan rep-ngarep bâdâ paparèng bân rahmat dâri ajunanèpon Allah. Tako' malolo, ta' bhâghus, ta' ibadah. Ta' ibadah. Jhâ' la tako' malolo. Sampè' dâlâ su'udzon ka Allah. Ngarep tèngghi ghâllu. Tong-mètongan ibadah, bisa ta' ibadah jhughân. Èbitongna, ngèrèng. Saporana. Tèghâl mon urusan masalah kèrèman ghânjhârân ka rèng matè, tao kabbhi ampon. Kèng bidhân ghulâ èbahas sabâb panèka èbirji' ghâni' sakonè', marèna dâpa' jhughân, man. Kèng tèghâl malè ta' cocok modâ. Mon sakejjhâ' ghâllu kan cocok modâ. Èngghi, pon, parèng, parèngaghi. Kènto èstona abdhina nyo'ona ma'af, padâ bân nabur bujâ ka tasè'. Kanto nè kennengnganna rèng lem-malem, kèng ghi' bherri' bujâ. Padâ dâ' ghunana kèya. Èngghi la dinilai dingngaghi. Èngghi mon ta' tarèma ghântè kan nyaman kèya. Pon, torè kita bahas semakin. Para rabu, bhâdhân kaulâ sareng ajunan arè mangkèn saos èberri'na conto terkecil. Majelis taklim mangkèn panèka, laèn majelis dzikir. Majelis taklim samangkèn panèka, ajunan segghut nyebbhut è pangajiân-pangajiân, pastè ka'dinto kalimat ènukil. Mènangka motivasi ka orèng sè ngajhiyâ. Lebbi bhâghus katèmbhâng asholat sunnah 1000 raka'at. Pas bitong nè. Bitong, pas tong-bitong malolo. 1000 raka'at, 1000 raka'at sholat sunnat, 1000 raka'at, 1000 raka'at sholat sunnat. Jhâ' sakèng ri'-bâri'in bâdâ pangajiân, insyaallah nèka mon ètong-bitong malolo, sholat tarawih ta' kèra bâdâ. Sholat tarawih namong mondhut 20. Witir tello', 23. Kalè 30 arè namong 690. Ngajhi sakalèyan 1000. Ta' ghi' andi' sèmpenan. Ta' tarawih, iyâ. Ghi' bânnya' sèmpenan. Kan itu. Mon ètong-bitong malolo. Paham, ya? Jhâ' tong-bitong. Orèng entar ka Mekkah, napa polè jhât mukim è Mekkah. Ngèdhing kabhâr hadis sahih. Alako kabhâghusân bân ibadah è Masjidil Haram 100.000. È Madinah, è masjid 1000. È tanah haram Madinah 1000. Pas bâdâ è Mekkah 3 taon, pas bitong malolo. Molè ka bâru', ta' abhâjâng, Pak. Apa sampèyan? Ma' ta' abhâjâng. Sèmpenan bânnya'. Gara-gara panèka tegghes Ghustè Kanjeng Nabi, tadâ' carètana kalakowan bhâghus bisa menjamin maso' sowarghâ. Adâ'. Sè bisa menjamin maso' sowarghâ ghun sèttong. Apa? Rahmat Allah. Syarana kètab Ayyuhal Walad lil Ghazali, bâdâ sèttong hadis qudsi, "Ya ibadi, udkhulu al-jannata bi rahmati, waqtasimuha bi a'malikum." Hè tang kabulâ, hè tang kabulâ, maso'a dhibi'in kabbhi ka sowarghâ. Ayo, so' maso'. Kèng sabâb tang kabellasân. Bânnè sabâb amal, kabellasânna Allah. Sekali lagi, kabellasânna Allah rèng maso' sowarghâ, bânnè amal. Mangkana jhâ' bu-ambuwâghi, lè. Jhâ' bu-ambuwâghi, tako' cothot. Pon, "Waqtasimuha bi a'malikum," mara dhibi'in kabbhi ngala'a bâgiyân è sowarghâ, tingkat tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', ila ma la nihayata lahu, kalabân majâr amal. Jhân bhâjheng amalla, jân tèngghi sowarghâna. Kèng mon maso'en sowarghâ, bânnè kèng karna amal, karna rahmat. Kè Maimun Zubair sareng santrèna, Kè Bahauddin Nur Salim adhâbu, "Mon bâdâ orèng ngambuwâghi amal maso' sowarghâ, maka bân Allah bhâkal èbitong bârâmpa taon jârèya sè alako bhâghus, marè dâjâ pas èpakalowar dâri sowarghâ." Buh, abdhina abhâjâng, abdhina powasa, abdhina tahajjud. Mon ètanya'aghi, bârâmpa taon kakè sè tahajjud? Coba bitong malaèkat, 20 taon. Lah, so' maso' sowarghâ, 20 taon. Marè 20 taon, maso' bhâkal naraka. Padâ remma. Jârèya ngambuwâghi amal. Coma amal ka'dinto para rabu kennèng ambuwâghin neng-enneng è kennengngan dâri ka'dimma ajunan, bâdâ è ka'dimma bâgiânna ajunan è sowarghâ. Maka sampè' samangkèn bilâ bâdâ kèyaè Afatèha malar moghâ maso'a sowarghâ abhâreng Kanjeng Nabi, panjhennengngan amin dâlla atowat, sampè' kèyamat ta' kèra abhâreng bân Kanjeng Nabi. Anapa? Amalla ta' padâ. Panjhennengngan ma' adhâbu, bâh, kan ayatta jelas, Kè Musleh. "Wa may yuti'illaha war rasul, fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin was syuhada'i was shalihin." Ayatnya kan jelas. Sapa orèng sè ato'at ka Allah bân to'at dâ' Rasulullah, maka orèng-orèng panèka bhâkal èpapolong bân Allah sareng orèng-orèng sè la marè èberri' nè'mat bân Allah è sowarghâ. Nabiyyin, siddiqin, syuhada, was shalihin. Ulama menafsiri ayat ka'dinto, "Wa laisal muradu bil ma'iyyah al-ittihada fid darajah, wa la mutlaqal isytirak fi dukhulil jannah." Sè èkamaksod ma'iyyah areng-bhâreng bânnè pasèttong tingkatan, bânnè bhâreng maso'en sowarghâ. Anapa? Kalakowanna ta' padâ. Nabi Muhammad asolat hatta tawarramat qadamahu, sampè' padâna bârâ. Muhammad Musleh Adnan, sokona bârâ, kèng asam urat. Wah, ghulâ asolat, yâ, tello bârâ. Tapalèco'. Santa' ghâllu tarawèna. Pon, paham iki? Paham. Yâ, sampèyan mon maso' sowarghâ abhâreng orèng sè èkatodhusin, kan ta' nyaman, ghi. Ajunan alumni Banyuanyar, pas nyo'ona maso' sowarghâ asareng Kè Bagir, asareng Kè Muhammad. Ghu nyaman iki. Bâh, dâ' remma, ghi. Ajunan èberri' sowarghâ, è ajunna bâdâ kèyaè. Ajunan èberri' bidadari, è ajunna ajunan bâdâ kèyaè. Kan ta' èpabâdâ remma sakalè bidadari. Songkan ka kèyaè bâdâ è ajunna. Dina laèn kamar bhâi. Maso' akal, maso' akal. Maso' akal. Èngghi. Apa kan èngghi? Torè, nèng. Sè pentèng maso' sowarghâ. Bahkan sampèyan, apa ngoca'-ngoca'an sè pentèng, Kè Musleh, sowarghâ kodhu katinggal. Maaf, Pak, maaf, Pak. Bilâ dâpa' ka sowarghâ, dâ' jhung mabâ'ân jhâ' satengngaan. Palèng mabâna sowarghâ pagghun noro' rumus umum. Apa rumus umum? "A'dadtu li ibadiyas shalihin ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatar ala qalbi basyar." Engko' nyadhiyâ'aghi ka tang kabulâ sè ghus-bhâghus, nè'mat sè ta' pernah kapaddhâng ka mata, nè'mat sè ta' pernah èkèdhing kopèng, nè'mat sè ta' pernah terlintas dalam hati, pagghun ghântheng mon sowarghâ. Makè la palèng mabâ, kor la maso' jhâ' nya'-bânnya' kandhâ. Kor la tanoro' mon alhamdulillah torè. Tako' ghing-nyangghing ka mar-kamar. Dhâr maso'a kabbhi ka sowarghâ. Amin. Kalabân tajdidil iman, sè ghellâ' èdhâbuwâghi sareng kèyaè, pabânnya' maos la ilaha illallah. Ka'dinto, imani terros. Pon. Samangkèn Kiai Muhammad Sabiq ka'dinto ampon haul ka-11. Ampon haul ka-11. Kèng ghulâ sampè' mangkèn nèka bitongan haul ta' ngartè ghulâ. Bâdâ duwâ' versi haul. Naon sèttong, naon duwâ', 1000. Marè sanèka pa haul sèttong. Dhâddhi ajhârâ ghi' buru sèdhâr, kan. Padahal mon kèng nyanowa haul, haul sèttong, ghi' naon sèttong ghuru haul ampon. Naon duwâ' berarti haul kedua, 1000 ghuru haul ketiga, kèng ghun nèng Madhurâ èkoca' 1000. Berarti marèn 1000, haul keempat. Ya, sanèka. Pon, la jhâ' tong-bitongan, dhâr salametta. Èngghi, bân malar moghâ Kè Sabiq ka'dinto malar moghâ èparèngana tèngghi pangkatta. To-potona dhâr dhâddhi rèng molja. Sadhâjâ rè-karèna dhâr dhâddhi rè-karè sè barokah. Ampon, sapanèka para rabu. Itu harapan dari keluarga. Kèng mon noro' adhâbuna Habib Salim bin Abdullah Asy-Syatiri, Sultanul Ulama nèka Tarim Hadramaut, Sahibur Rubat, mangkèn nèka Kè Sabiq nèka èsapora ampon. Mon noro' pendapat beliau, èsapora ampon. Ya, mon noro' hakèkatta, ya ta' tao. Jhâ' padâ ta' paddhâng. Sè pentèng la bâdâ dalil dâri ulama. Di Sultanul Ulama, nèka bânnè sultan, bânnè ghun ulama malolo. Sultanul Ulama. Pimpinanna para ulama, Sohibul ini ngerubat. Ètarèm. Anapa, jân? Sanèka. Muwang duri dâri jhâlân, srèt, bâdâ duri dâri jhâlân. Èbuwâng, sareng Kè Baihaqi. Tako' nyocco' ka sokona orèng. Payangka' tang. Abdhina sè muwang duri dâri jhâlân ghi' buru ghânjhârânna èatorraghi ka Abah sè ampon sobung omor. Langsung èsapora. Nèka duri. Duri. Nèka kalèngkèng. Jeruk kalèngkèng. Wah, tadâ', Bapak. Ya, saporan, saporan. Karè nyebbhut, kaloppaè. Arè, ma' ta' nyaman ka sè Bapak. Saporan. Nas, nas, nas. Nas, saporan, saporan. Ya, remmer. Sala nyebbhut. Ghânèka, apa obâi ghânèka? Sè bâbâ ka'dinto aèng. Labinè, ka'dinto jhâjhân, bân èn-laènna bâdâ è bâbâ. Kènto bânnè duri. Mangkèn mondhut kiyas aulawina saos, mon duri saos lè sapora. Mowang duri saos dâri sapora. Napa polè pas sampè' aberri' dhâ'ârân nèng apa nèka? Ah, ya sapora. Bân ka'dinto tingkatan palèng tèngghi kaangghuy nyo'onnaghi saporana rèng sobung omor napa? Sadaqah. Karena hadisnya sahih. Sahih. Pas ghi' buru para rabu, Kè Mutamam paghi' atahlil. Kènto ponapa? Ghi' aèng nyo'onnaghi. Nèka mangkèn nèka dâri sepakadda ulama, sesuatu yang disepakati ulama, sampè' dâri sesuatu yang masih diperselisihkan oleh ulama, mangkèn ka'dinto sareng Yai sè èlakonè kabbhi. Bu, napa? Sedekah yang disepakati oleh ulama. Ghânjhârân tahlil nèka bâdâ sè adhâbu, dâpa' tanpa syarat. Dâpa' korè bâdâpa'. Macem-macem nèka pendapatta. Èlakonè jhughân nèka. Pon. Pangajiân nèka èlakonè jhughân. Silaturrahim èlakonè jhughân. Kè Sabik èsapora dhusa. Amin. Amin, amin. Empon. Jhâ' ter-ngobâtèr. Nang tennang. Bân panèka bâdâ tandhâ polè. Sampèyan ghulâ onèng ajhâr konversi energi. Terros, sanèka. Lèsan mèsan kètab konèng bân kètab potè. Iyâ kan, mangkèn na'-kana' mon ta' dibuktikan secara ilmiah kan bânnya' ta' parcajâ kan? Terros, nèng è dâlem Al-Qur'an. "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum." Ta' osa bahas sè laèn. Ghulâ abahas wa atharahum, bekas-bekas. Energi itu, kekuatan energi itu tidak akan pernah hilang. Contoh, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi." Songghuna Allah bân malaèkat-malaèkat Allah ta' ambu-ambu maos sholawat. Asholawat dâ' ka Nabi Muhammad. Yusholluna ngangghuy fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' yadullu 'alad dawam wal istimrar. Ta' ambu-ambu, sampè' mangkèn asholawat, sampè' mangkèn asholawat. Energi sholawat dari Allah, energi sholawat dari malaikat, itu kekuatan tidak akan pernah hilang. Èterrossaghi bân sahabat, terrossaghi bân tabi'in, terrossaghi bân tabi'it tabi'in, terrossaghi bân rèng bâru-bârâ'. Maka ka'dinto satu sinyal. Sampon satu sinyal ka'dinto para rabu, sèttong rombongan. Maka erroh ka'dinto adalah berombong-rombongan. "Al-arwahu junudun mujannadah. Fama ta'arafa minha i'talafa." Erroh itu berombong-rombongan, erroh itu berkelompok-kelompok. Maka yang kenal saling menyayangi. Paham? Dhâddhi jhâ' sakèng Kè Sabik ka'dinto para rabu dhâddhi orèng sè ta' salamet, sengkem aghi sè entar, Ka'. Ka'dinto diri konvensi neggi. Sengkem aghi entar, tapè enggak mangkèn mana gel-gel. Sret, sret, sret. Ghulâ nèka bânnè ghi' buru dâteng ghulâ. Ghulâ ghellâ' è masjid nèka, Sa. Bâjâghu. Abdhina molaè dhi kol 11 bâdâ è masjid, masjid è bâru, ghuru. Bâdâ è masjid è Pasar Bâru, è bârâ'na, ghuru. Èngghi. È Partellon ka'dissa'. Molaè kol 11 abdhina. Bâjâghu. Ma' cè' kenceng Kè Musleh. Apa sapa sè makenceng? Jhâ' rèng Allah. Mangkana mon bâdâ rèng abhâjâng, "Hayya 'alas shalah." Bâdâ rèng bâru pas ngoca', "Siap." Tadâ'. Tadâ' kan. Dhâddhi mon èolok bân tokang adzan, "Hayya 'alas shalah." Pagghun jâwâb, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa ma taufiqi illa billah." Kekuatan itu hanyalah karena Allah. Kita ndak bisa, loh. Polana bhâjâng ibadah pas ngoca', pas gawat, ta' bisa mon ta' èberri' kakowadhân, ta' bisa. Energina rowa la nyambhung apa enjâ', dâ' la. Ta' pot-rèpot. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan energi nyambhung napa bhunten. Mangkana para rabu sampè' samangkèn jhâ' di-ngodiyaghi aghâbây bhuju' anyar. Ta' bisa, Tan. Setrum ta' padâ, Ka'. Torè, pola mè' bâdâ calon. Kanto sè sobung omor, paghâbâyyaghi kobhurân pocè' tèngghi. Paghâbây bhuju' lancèng. Mè' pas polana mè' bâdâ rèng entar. Tadâ', mè' pas polana mè' bâdâ rit-berritna. Adâ'. Paham, èngghi? Èngghi, berarti. Mangkana bâdâ dhâbu ngèdhing dâri Lè' Fauzan abdhina, alumni Tabata ajunan nèka. Kè Hamid Tabata kènto adhâbu, "Pesantren nèka buru rajâ dâ' budi jân rajâ, jân rajâ ta' kèra matè. Bilâ sè perintis saka'dinto sèttong kodhu wali." Berarti perintis pondok pesantren Tabata Banyuanyar ta' osa tanya'aghi, pagghun wali. Anapa? Jhâ' jân rajâ, wa. Pon, marè, pon. Dhâbuna Kè Hamid, "Mon ta' wali perintissa, mon pesantren terro ta' matèya, palambâ' perintissa. Mon ta' lambâ', matè jân dâ' budi. Sèdhâ perintissa, sèdhâ kèya terros ka pesantren." Nèka energi, lho. Nèka nyamana konversi energi. Mangkana para rabu setrum kodhu bâdâ. Lha mangkèn nèka sè pateppa' taon 2021, sè pateppa' nèka mèdhi setrum. Napa? Glowing. Glowing. Nasè' ghuring. Kembhong bâdâ binè'an, dâ. Mowana raddhin, kèng tanangnga pagghun ghâring. Bânnè ta' cocok, ghulâ cocok, kor bâghi ka lakèna. Jhâ' bâghi ka luwarna lakèna, jhâ' mangkèn mon man-kaman, maraddhin, nèng è romana ta' ètemmo, potonganna la ta' ètemmo, adhu, lesso. Pon, paham, ghi? Ka'dinto, padahal nèka, maaf, Pak, maaf, Pak, nèka bâgiyânna ola' nèka. Ajunan coba mon bâdâ orèng matè ta' dhuli èpangghi, nèka rosak kadhâ'na. Nèka rosak kadhâ'. Mon nèka bhuto, kèng ancor kadhâ'. Bâdâ orèng palakpak ècapo' rampok nèng Kalimantan. Pas èsellemmaghi nèng è bâbâna, anu, èsellemmaghi è bâbâna ramon kaju. Sè nyarè Syafi'i. Syafi'i. Kènto Syafi'i, kènto nyarè, ètemmo, kènto ancor, Pak. Padahal kèng mon kènto bhuto, kèng nèka adâ'-kadâ'. Mangkana jhâ' laghi nèka malolo. Iri, iri, Bu. Nèka malolo bi' empèyan sè ghâbây a-selfie-selfie jârèya. Nèka ancor kadhâ', Bu, lagghu'. Ancor kadhâ'. Kèng mon terro ta' ancor, bârâmma? Dâlemma beccè'. Sala sèttong contona ponapa? "Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi, tallahi annal arda la tablihi." Bhâdhân sè atèna ka'dinto bâdâ cinta ka Nabbhi Muhammad, pas lebur maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad, tallahi, demi Allah, dhâbuna ulama, "annal arda la tablihi," bhumè ta' kèra bângal maancor ka bhâdhân orèng jârèya. Kan sampèyan la nyongngo' nèng YouTube, Abu Yazid Muhammad, èkoras, èkoras, bâghi' bâdâ polè. Èkoras, èkoras, sapangara èkala'a, yâllèya, astana, bhâdhân yâllèya, patako' dhuli ancor, ghi' ghântheng malah, jângghun jân lanjhâng, yâ, pon. Pas kokona jân lanjhâng, yâ, kowa, acora' kèng ta' sèdhâ, kowa. Anapa? Tamakkana hubbu Ahmad fi qalbi. È dâlem atèna ka'dinto cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabbhi. È dâlem atèna tadâ' laèn ka'dinto angèng bâdâ Allah bân Rasulullah. Mangkana mon salaèn sè kakadhuwâ panèka, ampon jhâ' bi-kabbhiyaghi. Mon ka Allah bân ka Rasulullah, kabbhiyaghi pacinta. Kèng mon salaèn sè kadhuwâ, ella dina ro-saparo bhâi. Makè ka anu ro, ta' osa pas ngoca' cinta sakonyong-konyong kodher. Mon cinta ongghu kadhuwâ nèka, cinta ka Allah, cinta ka Rasulullah. Kabbhiyaghi panèka. Kabbhiyaghi. Bilâ bâdâ urusanna Allah, masjid kan urusanna Allah nyaman. Pembangun masjid kan urusanna Allah. Kabbhiyaghi. Bilâ bâdâ urusanna Rasulullah, abâ' ka'dinto dâlem aghâmana Allah, hasil perjuanganna Rasulullah, kabbhiyaghi. Mon ghun salaèn, empon. Empon. Fiktif. Fiksi. Empèyan cinta ghâllu ka na' poto, sampè' dâlâ èmellèyaghi rang-sabârâng. Ta' mèlo empèyan. Kodhi andi' ana' pa-empa' pas mellèyaghi sepeda motor kabbhi empèyan. Mon ta' adârâ' ka masjid, tapokan Muslim. Ana'na mellèyaghi kabbhi sepeda motor pa'-empa', sampèyan ta' mellè, ètegghur bân binèna. "Ma' ta' mellè bân, Ka'?" "Wah, bâjâ' rèng rowa ghun èbâghi bân ko'. Napa ghun mon èbâghi, mon èbâghi bân ko' ka tang ana', ajâriyâ mon èangghuy ko' pas ghun èbâghi. Ta' bisa mon ètegghu' ana' malarat." Lerres iki. Ngoro, tarèng ajâwâb ini, ya. Pengalaman. Pengalaman. Mangkana, akadhi mangkèn ghâto ghi sabi kèn. Oh, jhur to-potona èmot. Oh, jhur to-potona dhâddhi orèng saè. Enga' kita kan padâ ta' ètemmo, Pak. Paham ghi? Maaf, maaf, Ki Baihaqi. Sè sukses mangkèn ghâto ghi sabi. Sukses. Dhâddhi abentuk pottrana kadhi ka'dinto pas èmot. Sè sukses nèka eppa' embu' ghulâ madhâddhi Musleh. Mon Musleh ghi ta' ètemmo dâ' remmana. Kan begitu, kan? Dhâddhi ternyata orèng lambâ' makè ta' patè alim, adhâddhiyâghi na' potona orèng ghus-bhâghus. Mangkèn nèka ter-pènter, kèng ana'na padâ pènter dhâng-bâdhâng rèng towana. Ghulâ ghi' ta' toman nemmonè santrè lambâ' nèka makè jujur, ghi' ta' toman nemmonè. Sajur-jujurna mangkèn, nè. Ghellâ' ghulâ parappa'na narèma tamoy man-nyamana, la temmo bâdâ sè nangès. Nangès. "Napa, Cong?" "Amiddhâ." Pura bâli-bâri' nèka. È compo', "Amiddhâ." "Arapa, Cong?" "Ta' pernah." "Arapa, Cong?" "Enga' ka sepeda." Bhunten, ongghu ta' bâdâng-bâdâng aku. Bâdâ amit polè, nyonèdhi. "Apa, Cong?" "Refreshing, eh." Jujur ghâllu. Jujur ta' ghenna. Mon bilângan mon nangès kan bhâkal ngampet na'-kana'. Tako' sè ngadhep ka kèyaè. Mangkèn, adâ' dus-todus na'-kana' mangkèn. Ta' èbâghi, buru. Padâna morèd èngghi sè koca' morèd budhu ghâruwa. Pènter mon pènter, cerdas pon cerdas. Kèng ta' toman maso'. Dhi-budhina bân wali kellas èpanggil. "Yâ, yâ, dâ', Na'." "Napa, Tad?" Si, kejâ' mana? "Napa, Tad?" "Bânnè ka'dinto, bânnè. Napa, Tad?" Dâlla ustad èlè tat-kentat. "Napa, Tad?" "Bâ'en nèng è rapot makè nilai tèngghi ta' èpongghâ bân ko' polana bâ'en segghut ta' maso'. Absenna bâ'en salbut." Napa jâwâbbhâ? "Ambuwâ, Tad." Dhinèng sè nyarèya morèd cè' malarat. Allah, pangasona padâ posang, ghi. Arè mon ambu, lowang sèttong. Sè nyarèya cè' berrâ'ân. Dhi-budhina, bah, kesepakatan wali murid. Wah, maaf, kesepakatan wali kelas, pas adhâbu, "Paongghâ bersyarat." Ai, paongghâ, noro' kèya ongghâ. Sanna noro' ongghâ, ta' rèng rapot ghâbây paè-keppaè. Arè mon engko' rè. Makè ta' tao maso' ongghâ, kowe. Sè asal morèd sè budhu nèng sèttong, dhi-budhina pas aghâbây virus ka sè laèn. Pas padâ ta' maso', yâ. Dhi-budhina, pas kalèma sè padâ bân jârèya. Sabbhân èancam pas ngoca', "Ambu, Tad." Ri-bâri'na sèttong sè ambu lè pelengngen, ghânèka lè lèma ambu kabbhi. Jhân tadâ' morèd. Nèka mangkèn kabâdâ'ân nèka. Jelas, ghi? Jelas, ghi? Nèka mangkèn, ma' onèng, yâ. Pangoca', ma'. Ta' onèng, ma' sanèka, ma'. Nèka. Kita hidup masih tahun 2021 nga' nèka. Ghulâ sè sossa ghu'-lagghu', mon bâdâ orèng entar ka kobhurrâ eppa'na pas HP-na èpamonyè Yasin. Èsabâ' è attas kobhurân. "Ya Yasin, Pak." Sampèyan mangoca', "Oh, itu ndak mungkin, jhâ' bhâi-ghâbâi." Maaf, Pak. Bâdâ rumus, tegghu'in mon sala, ya. Nèka rumus ghulâ nèka. Lain tempat, lain waktu, itu pasti lain keadaan. Otabâ mayoritas itu, al-aksar, lain keadaan. Torè, ta' parlo. Ghulâ ghi' ngadhebbhâ ka binè'an, mon sampèyan ta' kèra onèng, mon binè'an lakona. Wahai para wanita, panjhennengngan neng, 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 neng. Ya, wahai para wanita. Panjhennengngan mènabi hamil, èngghi? Mil hamil 7 bulân, bhâji' la ampon normal, pas entar ka bidan. Ternyata posisi bayi cèthagghâ bâdâ è attas, sokona bâdâ è bâbâ. Nyongsang napa normal? Wah, nyongsang. Cèthak bâdâ è attas, soko bâdâ è bâbâ. Nyongsang. Ah, Pak, mon lakèyan ta' tao, neng-neng. Neng-neng. Binè'an sè tao, neng-neng la. Dhâddhi, bayi nèka mon bâdâ è dâlem tabu', cèthak bâdâ è attas, soko bâdâ è bâbâ, nyongsang. Tegghuwi rè la, tegghuwi. Kalowar nèka pon, ka bâru-bârâ, ya la bâdâ dinna'. Nèka la kalowar, laèn tempat pon, laèn tempat pon, laèn bâkto. Nèka la maaf, la ju'-toju', cèthak bâdâ è attas, soko bâdâ è bâbâ. Arèya, arèya. Cèthak bâdâ è attas, soko bâdâ è bâbâ. Jhâ' ngoca' nyongsang, normal ya. Paham? Bâh, ma' normal jhâ' ghi' buru nyongsang. Ghulâ la mator ko', laèn tempat, laèn bâkto, laèn kabâdâ'ân. Pas bâdâ pangomoman è masjid, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ampon adhingghâl omor, samangkèn jhughân. Nah, sanèka. Ghâruwa mayyit jhâ' patoju'. Ta' normal. Maèn-laèn. Iqbal polè ko', laèn tempat, laèn bâkto, laèn kabâdâ'ân ko'. Lerres iki. Pon, maso' la, kakal la. Jhât kodhu sanèka mon apidato laèn jelas. Lambâ'. Taon 90-an awal atau 80-an, ka'dinto mon bâdâ rèng abhânta bi' kadhibi', aghellâ' bi' kadhibi', ghilâ. Kèng mangkèn taon 2021, sampèyan jhâ' ngoca'an mon abhânta bi' kadhibi', aghellâ' bi' kadhibi', ghilâ. Ampon jhâ' ngoca'an sanèka. Berarti mon èkoca' ghilâ, mangkè sampèyan ghilâ. Anapa? Jhâ' neggu' HP kabbhi, Bang. Aghellâ' kadhibi', mèsem kadhibi', abhânta kadhibi'. Kan bârâs mon mangkèn. Anapa? Sekali lagi, laèn bâkto ko', laèn tempat, laèn kabâdâ'ân. Jelas, ghi? Itu ndak bisa dinafikan itu. Dhimèn sè terro ngangghuyâ kalambhi toga, sarjana, kodhu S1, Pak. Mon BA, Bakhirul of Art, itu ndak ngangghuy toga. Ngangghuy napa? Ngangghuy jas, BA, sarjana muda. Ghi' ta' ollè ngangghuy sè celleng, ta' ollè. Mon ngangghuy sè celleng, kodhu S1. Bânnya' abi' lambâ'. Ghulâ bâkto sarjana bâdâ kanca ghulâ pas èkala' songkon bân eppan. Arè sè matadâ'ân sabâr. Kan lambâ' mon sakola swasta ghi' bâdâ UNJ, ujian negeri cicilan, ujian negara cicilan. Paghi' ujian munaqasah, boro, biaya malolo mon lambâ', gawat mon lambâ'. Mangkèn laèn tempat, laèn bâkto, laèn kabâdâ'ân. PAUD wisuda. La ngangghuy kalambhi dâ' iyâ. PAUD wisuda. TK wisuda. Ternyata pas bâdâ madrasah sè teng-madhetteng, ta' mabâdâ wisuda. Pas ngoca' wali santrina, "Yalli, yah." Madrasah bânnè ghun sèttong. Yalli, yah. Ta' mèlo morèd. Ta' mèlo morèd. Polana dâ' wisudana. Bhender, ènggi? Intina, lè ngartè, lè paham. Ghulâ sossa ghu' lagghu' tako' pas nga' nèka. Mangkana, torè, madrasah, lembaga pendidikan, masjid-masjid, torè posa'èn. Poko'na poto ghulâ bân panjhennengngan jhâu-jhâu dâri duwâ' kennengngan. Tong, lembaga pendidikan. Duwâ', ibadah, tempat ibadah, yaitu masjid. Insyaallah, na' poto ghulâ bân panjhennengngan tetap ingat kepada kita. Sedahsyat apapun kerusakan è bhumina Allah, insyaallah tidak akan pernah terkontaminasi, tidak akan pernah dipengaruhi, justru akan mempengaruhi dan akan mewarnai kepada perubahan zaman. Malar moghâ dhâr padâ bân jhuko' tasè'. Bârâmma jhuko' tasè'? Odi' nèng aèng sè accèn, tapè ternyata bhâdhânna ta' accèn. Kenapa? Ada filter, ada tauhid. Niyat junna, Allah, maka kerusakan è budi arè tidak akan pernah dipengaruhi, maka justru akan mewarnai. Amin. Ampon, jhâ' nya'-bânnya' sanèka, Bapak Ibu. Sè ka'dinto. Apa jhâ' bânnè imtihan, dâ, Ka'? Ta' mon imtihan. Èngghi. Ka'dinto sukses ampon, Nyè. Ajunan Nyè Isa, ka'dinto bân sadhâjâ pottrana sukses ampon. Ka'dinto Kè Sabik, insyaallah èsapora ampon, èsapora. Ya, sè karè rep-ngarep rè la. Sè bâdâ, sè apidato, sè mèrengngaghi, sè hadir kabbhi, samoghâ'â ta' èpasèdhâ bân Allah kacuali bâdâ jaminan husnul khatimah. Samoghâ'â ta' èpasèdhâ bân Allah kacuali bâdâ jaminan salamet dâri sèksa kobhur bân fitna kobhur. Samoghâ'â ta' èpasèdhâ'â bân Allah kacuali la marè ngabâs kabhungaanna na' poto. Bi hurmatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung du'a. Punten, kan bâdâ kiyaè, bâdâ kiyaè. Punten, kiyaè, ampon. Ghântènan, kiyaè. Lè padâ mèlo, kiyaè. Sakalè to. Ka'dinto mator. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.